Musica Ormai ho visto il tuo canale Cioè, com'è che ha fatto uscirti la mia live? Ma chi, ma chi scusa? Vai zio, per favore, fallo per me, sei tu Ma chi? Non ho capito chi Vai zio, seriamente, sei tu? Ho visto anche il tuo canale, GiovaGT Non lo conosco No, bene No, qua Sei GiovaGT E lui ho... Giozi Cioè, un'entrata nella mia live Mi ha detto, ti stimo un gotto Ma non so chi è Vabbè, comunque E non adunque Hai detto, ti stimo un bocco Mi segui Hai detto che Sei il mio youtuber perché ho visto il tuo canale No, però seriamente, zio Da quanto mi segui? Ma non so, niente No, da quanto segui il mio canale? Ma vabbè Boh, da quando ne avevi 15 iscritti Sei serio? Non ci credo, raga GiovaGT live Oh my god Ma non so chi è GiovaGT Dovete spiegarmelo Chi è? Dai, io fra seriamente Se non ti butto fuori dalla live Sei tu Dai Che ne so fra No, regà Sto un po' a cappi dai Vieni, Napoletà Se ti dicessi Se ti dicessi Che ho a fianco Crazy Mad Cosa diresti? Che non ci credo Beh, stai niente in coreano Però visto che E se chiamassi Bibo Player Zio Fa parlare Crazy Mad Se ce l'hai di fianco Qualcuno mi dice Che non vuole parlare Qualcuno mi dice Che non ce l'hai a fianco Spera e basso Spera e basso Ascolta anche te Dai, io Ti sofflico Con tutto il cuore Mi puoi dir Chi sei Spera e basso Per favore Sono Gio12 Pro Sei? Gio12 Pro No, no Ma cosa l'avevo capito anch'io Dai, giro veramente Dai, fra Mi sta facendo Non i miei nervi Mi puoi dir chi sei Chi è che video? Dillo veramente Chi sei Oh, fra Davvero c'è Crazy Bianco Che ne so, fra Ma tu ne so Pugniamo per il culo Ma Dio santo Dai, pomona Era di scaldamento Questa Torna in lobby E dai, io sono veramente Sconvolto Cioè, non so cosa dire Ma perché cosa è successo? Eh, ma no Ma fai un po' te Cioè Cosa è successo Che non ho capito Ragazzi Chi sei? Dimmelo Oh, Gio Io ti conosco Gio Posso dirti chi sei? Sei un iscritto di Dark Market Vabbè Questo lo sapevo Allora Ti conosco Non ci credo Chi sei? Chi sei? No, vabbè Pronto Sì, anche tu Ti puoi d'aiuto Mi puoi dir chi è? Eh, eh Perché il canale Il pregato Non parlare No, niente Non ne ha nessuno Sentito la voce di Crazy No, non era nessuno Tranquillo Non era Crazy Dico Te lo giuro Raga, basta Perché veramente Ho rotto le palle Se no io me ne vado a fare singolo Ma io l'ho sentito Crazy Raga, ci sto Ok, il troll Sul mio canale Va bene E questo Ci sono anche Elevato Però veramente Mi puoi dir chi sei Lo senti Crazy Zico Sì, ma questo è il cavolo Sta mettendo un video No No, appena Fanno parlare allora Non sto Non vuole parlare Eh sì Dai Dio, serio Avete l'altro Metti pronto, dai Sì, ma io ho anche visto il tuo canale Sono babbo io Che ti credo Ma qual è il mio canale Scusa GiovaGt Ma chi è GiovaGt Non lo conosco Sono Ma non lo conosco Oh sì Che fanno Lo buttiamo fuori Vabbè Fran Se trolli Ti bagniamo dal canale Vero Ma chi ti sta trollando Scusa Ti sto offendendo I troll si fanno se offendi Non ti sto offendendo Raga, però mi dispiace un botto C'è quello là nelle loghi che mi sta aspettando Giochiamo che è con lui Oh raga, adesso entri in partito e quinto Basta, mi saluti Vabbè aspetta Deve andare a mangiare Dai Mi saluto Vabbè salutate YouTube Perché? Boh Tu saluta YouTube E tanto fra qualche giorno lo scopri Anzi Tutti quelli che stanno guardando la live Te lo verranno a dire Te lo verranno a dire I miei temitori E tutto Ma vaffanculo a te va Aspetta Se non gli finguere Che ne so Forse sì Forse no Aspettando Christine Vabbè Saluta YouTube se vuoi Se vuoi Entra Vai nella lobby Adesso No vabbè Vio Saluta YouTube se vuoi Sì Ciao YouTube Lo scoprirai No Sì Gio Sono YouTuber Ti ho detto saluta YouTube Secondo te cosa potrei essere? Sono YouTuber Lo conosco Madre di Dio Anche voi iscritti? Lo scoprirete tra qualche giorno cosa succederà Lo capirete dalle persone che arrivano Adios No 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 Adios Stacca E niente ragazzi Se questo video vi è piaciuto Lasciate un bel like E noi ci becchiamo Alla prossima Bella No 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 Grazie a tutti.